welcome back to my channel. Adalah Handoko. Video kali ini aku mau haul. Tapi tuh kayak haulnya tuh nggak bikin hunting gitulah pokoknya. Aku tuh nggak beli di mall atau di mana. Aku beli di Pinglet daerah Lampung lah pokoknya. Ini tuh aku beli itu 3 barang, tapi 2 squishy, satu lagi barang, tapi barangnya tuh kayak udah aku pasang di handphone. Aku lepas casing dulu, nanti aku kasih tahu pertama barangnya. Aku udah lepas casing HP aku tuh beli ini. Oh my god, itu my wish list banget. Ini tuh bisa kayak gini guys. Buat ku pilih Maimunah Jamila. Nih, ini tuh kayak gini. Aku kira tuh kayak apa gitu dah pokoknya. Ini tuh bisa di giniin, bisa juga diangkat ke atas ini, dan ini tuh memang enggak kayak gini gitu. Dan next, yang kedua aku mau pasang ini lagi di handphone aku. Yang kedua aku beli itu yang kedua. Pertama aku untuk squishy-nya aku mau bikin yang ini dulu. Ini tuh slow juga soft. Aku mau buka. Itu memang dari tokonya tuh dikasihnya kayak gini. Wadahnya plastiknya, oh my, baunya kayak kue. Gak tau pokoknya. Ini tuh murah banget kok guys. Slow lah, lu semua. Ini susah banget lah pokoknya. Enak, baunya tuh enak banget. Banyak gampang kotor, tapi ini kayak belum kotor gitu. Itu kayak punya saudara aku yang pernah aku review, yang pernah aku tunjukin aku ajak apa ya, ini YouTube juga sih sebenarnya, yang waktu itu loh tukeran barang sama adiknya. Itu ini kayak punya dia, persis mirip banget lah pokoknya. Next, aku mau masukin ke wadah nanti aja. Next, aku punya ini tuh susu milk bottle gitu. Ini ada gambar sapinya, ini juga ada, sini ada pegangannya. Pokoknya ini tuh paling enak tuh di squeeze bagian sini. Oke, aku mau buka. This is a slow. Itu warnanya putih jadi slownya nggak kelihatan ya. Apa hubungannya juga sih? Baunya kayak susu strawberry gitu guys. Kenapa tadi aku belinya yang buat handphone terus diinin itu pokoknya ditaruh di casing itu, aku nggak tahu namanya, nggak ingat, lupa gitu. Itu apa namanya, komen di bawah kalau tahu. Itu tuh kenapa aku belinya nomor TikTok, karena ya aku suka TikTok dan aku punya TikTok. Cek ya TikTok aku, namanya Radala Army, dan situ ya pokoknya kalian cek aja, terus follow ya. Kalau itu insyaallah aku follow back. Oke guys, oke lah. Oke, segitu dulu video dari aku. Don't forget to like, comment, share, subscribe, and bye. Dadah.